Бисмилляхир-рахманир-рахим. Я Аллах, ма муну мени аллыма салгъан ким эсе да, азыкъмы рысхысындан башлана. Юйдегинг, юйю бар эсе да, Аллаху Тагъала юйдегине къууаннган адамлагъа тенг этсин, ма муну мени аллыма салгъан. Муну аллына салгъан Ортабайланы Ася деп, бир да бир аламат, Аллахы болгъан аллай тиширыуду. Ма былайда кафеде, «Нур» деген кафеде, межгитни къатында, ашханачы болуп, шуурла биширип, джашланы, къызланы къууандырады. Аш татлы болсун, Тамбий къарнашым. Сау болугъуз. Кёрейик, къалай манты этген эсе да. Ол да сау болсун. Ма эм къыйын ишим ма былай болсун. Сау бол, джаным. Адам сыйлагъан анады да. Сау бол, сау бол. Саулукълагъа Аллах этсин. Юйдегисине Аллах къууандырсын. Ма бизге салгъан ёлгенлери бар эсе, алагъа джандет аш болсун. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Сауу бар эсе, алагъа джол чырмау болсун. Амин. Ашагъанла да, я Аллах, сен анасыны сютюча халал эт. Амин. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Татлыла. Алай, джазыуда алай бар дейле. Диндеми дейим, адетлерибизде. Джукъ сыйланып, тепсиде сыйлансанг, дейди. Былай джутланып ашамайын, къапмайын джукъну. Ушакъ эте. Сенми айтханынг? Ушакъ эте къабаргъа керекди, дейле. Тюзмюдю ол? Ашагъан сагъатда аны айып джокъду, андан уллу айып бар. Сёлеширге болмайды. Ушакъ эте. Ашай тура эсе, сагъатха адам келди эсе, ол ашарыкъны эмесми? Юйге кирмейди ол. Юйге кирсе, ашай тургъанлай ёрге турмайды. Ашарыкъны сакълагъанлыкъды ол. Окъудан, немеден. Ней-ней эте турмайды ол. Къап деп, аллай сёз да бар. Тепси бла столну ортасында не барды? Стол мийик, тепси алашаракъ. Не башхалыкъ бар? Къап боша да, къап боша. Ненча тюрлю шууру бар Къарачайны. Энди мантыла Узбекстандан келген болламы? А кесибизни миллет хантларыбызны атын айтырса бир кесекден. Къап да. Воротадан арбазынга кирген замандан окъуна барды правила. Айтчы, къападым. Ма биз былайгъа келдик да. Юйге чакъырды адам. Эр бла къатындан сора киши джокъ дарбазада. Мен келдим да, воротадан таууш этдим. Сора эр киши бар эсе юйде, тиширыу эшикге чыкъмайды. Ол эр киши чыгъады, барады, къарайды, кёреди. Сора воротаны ачады да, кеси алгъа бери киреди да, кир дейди андан алгъа. Ол нени кёргюзтеди? Кеси алгъа кир дейди. Арбазым къоркъуусуз дейди. Кирди да, сора онг джанына сюеледи да, онг къолу бла, ма алайгъа олтур, ма алайгъа олтур дейди. Ол олтургъан джерине да джууап берирге керекди ол. Ала да къоркъуусузла дейди. Сора бери айландыла воротадан. Ол тиширыу эри да, ол келген да. Воротагъа кирдиле, бери айландыла. Арам, не зат адамды бу деп къарайды тиширыу эшикден. Эрини онг джаны десе, значит, ол сыйлагъан адамды. Ол эр киши сыйлагъан адамды. Нек билди аны онг джанына салгъан. Келелле да, юйге келеди да, эшикни ачады да, бир атлам ары киреди да, иеси юйню. Кир дейди. Кир дейди да, бери эшикни онг джанына сюеледи, бери сол джанына сюеледи да, ол онг джанындан эшикге кирди да, ма алайгъа олтур дейди. Алайгъа олтураса, къоркъмай олтураса. Бурун аллайла болгъандыла. Юйде бугъунуп туруп хат этген адамла. Дерти болгъан адамлагъа бугъунуп туруп ёлтюрген этгенле. Ма аллай зат болмаз ючюн. Олтурады. Сора олтурады да, олтурады да, бирси, олтур, бурчукъ ауузланайыкъ десе, ашыгъычма дейди. А сен къалайгъа эсе да алайгъа барама. А сен а гырджынынг джокъду. Халпаманы, ону ма сагъытаса. Эрлай халпаны, ону алдынг, халпама. Ол ашыкъгъан адам. Халпаманы? Не? Халпаманы къалай этелле? Айтырыкъма сагъа. Ол ашыкъгъан адам джолундан къалмаз ючюн, ол асырап турады халпаманы унун. Аны асырап турсанг да, нартюгюн ачыгъан этеди. Аны ичине темир салып туралла. Темир нартюгюн ачытмайды. Къалай темир? Уннга темир? Огъесе халпама, пишген халпамагъамы? Бир темирчик саласа ичине. Къалайына? Къалайгъа? Ичине атып къояса, ма былай бир темирчик, не, ма, чампан, нартюх уннга, нартюх уннга. Нартюх унду ол. А, унну уннга атаргъа керек. Уннга атып къояса халпаманы унуна. Эшитемисиз, джамагъат? Мен аны биринчи кере эшитеме. Сора суу къайнай турады, сууну къайнатхан этесе. Къуйрукъ джауунг бар эсе, къуйрукъ джау туурайса, къуйрукъ джауунг джокъ эсе, ич джау туурайса, ол халпамагъа ууакъчыкъ. Туурайса да, къайнай тургъан сууну къуяса. Суу къатынгда къайнай турады. Обязательно къайнай тургъан керек суу къатынгда. Айтханда, ашыгъычма деп. Ашыгъыч болмаса, айтмайды, ашыгъычма деп. Аны дженгил ашырыр ючюн. Сора эрлай къалакъчыгъы барды. Суу, къайнай тургъан сууну къуйду, булгъады, булгъады, ийледи, ийледи, адам келеди, суу а къайнай турады. Биледи да, бир халма былай, бир адамны бир кере тойдурурча бир этеди халпаманы. Атды былай. Ол суу къайнай тургъан сора. Топ деп чыкъды да кетди ичине. Ол тылы, ол дюгютчюк. Ауурлукъдан. Ортасына дери аджымсыз бичгинчи ёрге къалкъымайды. Ортасына дери аджымсыз бичди ол къайнагъан сууда. Лып дейди да, чабакъча башына чыгъады да къалады. Тоба, тоба, тоба. Сен да аны бери алдынг да, неме этдинг, ол бирин атдынг. Ол бичген алай. Табагъа салып, сёзсюз, кюлге кёмюп. Ашыкъмай этгенди, хантча болмайды ол. Ол мурукку болады, ол табагъа салгъан. Бу муруккусуз болады. Вот ол немени, ашыкъгъанны джолундан къалдырмайса да, ашыкъмайса. Машалла. Халпама ма олду. Бегене алайды. Бегене зынтхыдан этиледи. А ол суусун затмыды? Не зат? Ма бусагъат айтырыкъма. Бегене. Бегене зынтхыдан этиледи, зынтхы мюрзеудю. Овёс орусча. Овёсду, хо. Вот аны къабугъундан айырады. Овёсну. Хо, суугъа къуйсанг, эрлай кёбеди десенг, къабугъундан айырылыб къалады. Сора къабугъу башына къалкъыйды, зерносу тюбюне айырылыб къалады. Башын аласа, ары неме этесе, ариу эзесе, шорпа этдинг аны. Не затны эзесе? А, пишген бюртюклерин. Мюрзеуюн. Къабугъун алып атдынг да, суугъа къуйгъанынгда, ол дженгил кёбеди. Къабугъу дженгил айырылады ары. Бери аласа да ол къабукъланы. Муну ариу биширесе, бу бишеди. Бишеди да, растворить этип къалады сууда. Сора аны алып, алай бир кесек салгъанлайынга, башаякъ шорпача юйгъан этеди. Анга туз атылмайды. И уртлалмайды ол. Тили бла джалайды. Ма ол ауругъан адамны ол дженгил айыгъызды сора. Къаллай аурууладан? Ол кетерге. Халтаманы айта, бегенени айта турама. Ол бегене къаллай аурууладан джарайды адамгъа? Адам ауруду да. Ол къаллай ауруу? Любой ауруудан ауруп, къарыусуз болду да. Ма анга къарыу берип къояды санларына сразу. Бегене. Ангыладынг да? Энди ангыладым. Вот, бегенеди ол. Сейир. А этмейбиз, неге этмейбиз бусагъатда бегенени? Не? Да, ма сейирсиннген этеме. Бу хантны неге этмейди миллет? Чабып аспиринле, пенициллинле ишлей этелле. Бусагъатда капельница салалла. Хо. Капельница салалла. Бу капельница. Ол да капельницаны орнун тутады. Ангыладым. Капельницаны орнун тутады. Къарачайны халкъ, къалай айтайым, лагъымы, саулукъгъа джарагъан лагъымы, не? О, саулукъгъа, къарыусуз адамны айнытхан. Кётюрем ийнекни айнытханча. Ол аллай затды. Кётюрем деген не сёздю, былай къысхасы бла? Кётюрем деген, кесин ёрге кётюралмаса, тууар, сен болушхан этесе, ол кётюремди. А неме, адамла ауруйламы кётюрем ауруудан? Да адамны айта турама да, бегене джарайды анга. О, адам да ауруйду, не, кётюрем ауруудан? Ёрге туралмай къалады да, къарыусуз. Ол да кётюрем, мал да кётюрем болады да. Мал да кётюрем. Не башхасы бар? Да, сау бол, не сорлукъма? Бир хапарла айтырма дегенинг. Сор, хапар сор. Бир айт кесинг хапарланы, ма джолда келе айтырма дегенинг да. Бегенени айтырма дегенинг. Огъай, нени юсюнден айтырма дегенинг? Мен бусагъат барайым алайчыкъгъа, сен бир сагъыш эте тур. Сора тюшдюмю, къайда, бир айт хапар, къатчыгъынга бир олтурайым. Къайсы кийимден башлайым? Ну, ол темасы къарачайлы кийимине. Мен эс билген заманда къарт къатынла узун кёнчек киелле, ашыгъындан энгишге, ашыгъы, ма былай инчигинден энгишге тюйме сала элле. Этлери ачмаз ючюн. Алай ыслай элле этни. Сора чепкен кийсе, тобукъдан энгишге киеди, балтырдан энгишге, балтырдан. Ма бу балтырды. Ма былай икроножная мышца, балтыр. Инчикге джете. Алай кие элле. Тар киймей элле, тар кийген совсем да айып эди ол сагъатда. А энди бусагъатда на стяжку, на стяжку кийине элле. Сора уялмай, конце сагъат ары да айландыр, бери да айландыр, къуйрукъ туппушлары. Къаллай затды ол? Сора бютюн ведущие. Ведущие алайдыла, келе турады. А сен а не хапар айтады деб, къулагъынгы да ийиб, эсинги да ийиб, тынгылаб тураса, анга келе турады. Ол а келиб, дерди, чибин къоругъанды айталла. Чибин къоруй келеди ол. Да ол модады. Ишге келесе, квартирингде тохта, кабинетингде тохта. Кесинги нормальный эт, кюзгю бар, неме бар. Неге десе алай. Огъай, алай сен модагъа саналады. Ол модагъа саналмайды, чачын айтады ары. Стародуб деб барды. Повариха. Учениклени окъутады. Хаман, неме, эртден сайын «Наша кухня» деб передача болады. Эки джанындан эки чачы ма былай. Ол да шхур этеди. Билеклери да ма былайгъа дери ачылыб. Айыбды Къарачайда да, эски адетибизде да, джангы адетибизде да. Башына джаулукъ къысмай шхур ол болмайды. Каждая работа своя форма одежды бар. Повариха болдунг эсе, бёркчюгю бар, нек киймейди бёркчюкню? Ол не биледи? Ол чачдан тюшалмай тургъан чачын да тюшюрген этеди, ма алайгъа силкине. Тюз айтаса. Эр кишиле уа къалай кийине элле? Бурун заманда, бусагъатда заманда да джаратаса. Эр киши, нени джаратмайса, аны да бир айт. Бу заманда эр кишилени. Бурун заманда къалай кийине элле? Бурун заманда киндикден энгишге бели бла къысса, айыб эди ол. А бусагъатда къуугъуну башындан къысады. Ол къалайгъа баргъан сыйсызлыкъды? Огъай, ол аны алай айтма, семизлик эсе уа. А семизле болмагъанлаймы хысалла алай? Семизлиги болгъан, болмагъан да, къугъуну джинса кийимлени. Маны кичкене кийген эришге жетип. Да. Тиширыулада инчигинден кийгенди кийимни. Тобугъундан энишге кийгенди. Тобугъундан ёрге кийгенди. Артда тобукъдан кийген адет болду къызлагъа. Энди балтырларындан кийгенди. Базыкъ бутларындан кийгенди кийимни. Анам, эсимдеди, былай кийим тиге эди да анда, Къыргъызстанда. Сора бир-эки адамгъа, эсимдеди, галафе кёнчек кие эди. Ол галафе кёнчек бурунда бармы эди, бурун заманда? Бурунда болгъанды, бурунда болгъанды, солдатлагъа. Солдатлагъа, а солдатлагъа дери кийилмеген, не, галафе кёнчек. Ол артдан чыкъгъанды, къайдан чыкъгъанына мен джууап бералмакъ тюйюлме аны. Сёз ючюн, Къарачайны тили бек байды. Ма мен не кёп биле эсем, 50 процентин да билмейме Къарачайны. А мен аллай... А хар ким меннге сорады. Кёремисе? Да сен бизни тин да, тил да байлыгъыбыз сенсе, акъылманыбызса сен бизни эм биринчи. Бютеу Къарачай-Малкъарда. Орта джашагъан адамлагъа хайуан кимди, мал кимди, аны билмейле. Ма, мен да билмейме. Мал — домашний животный, хайуан — дикий животный. Алаймыды? Ма алай джайылып туралла. Мен аны мында, неме, Кочкаровда айтханма ма алай. Ма алай джайылып турады джылкъы. Къуру атлалла бары да. Аланы ичинде аджир кимди, байтал кимди, годур кимди? Годур. Андан сора хайуан кимди, мал кимди? Бир айт энди бизге аланы былай. Вот бери къара, джылкъыда аджир, аджирни бичген сагъатда уста адам билип къояды къалай бир. Тур энди, дейди. Аджир эдинг, ат болдунг, дейди. Къалай? Аджир эдинг, ат болдунг, дейди. Ат болмагъанды алгъынчы. Ат ол сагъатда болады. Бичилгени сау болуп, юсюне джер салып, джюген салып минсенг, ол сагъатда ат болду. Ары дери къысырлада турады ол. Къалай? Эмиликледе турады ол ары дери къысырла. Къысырла не сёз? Эмилик юрелмеген. Къысырла не? Эмилик? Эмилик юрелмеген атха айтылады. Джер салынмагъан атха айтылады. Андан къарт болду да атынг, хайуанны уллу къарны джокъду. Хайуан кюйшенмейди. Кюйшенмей деген ол не затды? Жевать. Чыгъарып, ашагъанын чыгъарып, чайнагъан этеди да. Знаю. Ийнекле этелле алай, не? Ол тууарды, ол малды. А хайуан кюйшенмейди. Аны уллу къарны джокъду. Хайуанлагъа кто относится? Кимлелле, къайсылалла хайуанла? Хайуан, эшек, ат, тонгуз, алай хайуанлалла бар. Ат да хайуанмыды? Ат хайуанды. Ат кюйшенмейди. Къарт болса, тиши тюшмейди, ашалып, ма кирпичигине джетип къалады. Атны алайды. Сора къуру ийнекмиди? Къуру ийнекми кюйшенеди? Мал кюйшенеди, мал, ийнек, эчки, къой, ала маллалла. Къуру ючюсю не? Тууар. Къуру ючюсю не? Къуру ючюсю ала маллалла. Тоба, тоба, тоба. Эшек, ат, тонгуз, ала хайуанлалла. Тоба, тоба, тоба. Организмалары да башха тюрлюдю. Сёз ючюн, мен аны, мен хапар эшитсем, алгъа кесим айтып, этип кёрмей, этип, къолум бла этип кёрмей, аны адамгъа айтмайма. Зачем? Потому что тюркча этелле, къошуп айталла. Этип, сынап, алай айтама. Да, сейир хапар, сейир, сейир. Бек сейирсиндим. Малла дерген мен атлагъа да, ишге да сёлешген сагъатда. Ооба. Машалла. Хайуанлалла, маллалла. Сёз ючюн, малгъа 100 бюртюкню ашатып, мен сынамагъанымы айтмай, айтырыкъ тюйюлме, сынап айтаса. 100-ден артыкъ бюртюкню ашат да, ичинден сау чыкъгъанын джерге сал. Кентерди. Бир джангызы къалмай чакъгъан этерикди. Хайуандан? Ат, малдан. Малдан, ол ийнекден. Мал уллу къарны болгъан заманда. Ийнекден, кюйшенгенледен. Атха ашат да, ат кюйшенмейди. Аланы джараламайды. Атха ашат да, 100 бюртюкню ал да джерге сал, бири чагъарыкъ тюйюлдю. Аллай бир кючлюдю атны организмасы. Туура, туура, туура. Бири чагъарыкъ тюйюлдю. Э, бизде Къарачайда бурун заманда ат эт ашагъанмыдыла, ат эт? Ашагъандыла. Артда миннген атыма деп, артда къоюп олтургъандыла. Ма Къазахстанда тууар этни ашамайла. Сасыкъ деп къоялла. Сасыкъ. Ат этди. Хар юй бир аты бар, алай эсе. Сора къатмагъызгъа, сиз айтхан къарачай. Къой, не этесе, муну кодур болду да, кодур болду, тишлери да тюшген дейди да, сен аны арыкъ этесе да, ол атынгы, минип айланнганынгы. 20 джыл болду, 25 джыл болду. Арыкъ этесе да, джазгъа къуру терис бла этин чыгъараса да, гяхиникге къыстайса. Гяхиник олду, джерни тюбюнден къозгъалып тебиреген. Джангы ханс. Ханс, о. Бери чыкъгъынчы къозгъалып тебиреген. Ма аны, о гяхиникде атны ичинде вирусланы ёлтюрген микробла бардыла. Ма ала бютеу атны ичин тазалагъан эди. Аллай болгъан джерин билип, ат къазып, джылкъы болгъан джерге къарасанг, джер-джерде чунгур-чунгур ат къазып, ма аланы билип ашагъан эди. Сора минмейсе анга, терлетмейсе, къачха 6 айлыкъ эт болуп къалады. 6 айлыкъ тайны кессенг да, эти бирча. Почему? Потому что ол да джаздан берли. Чачылмайынча. Адам сорса, кёп затла да айтырыкъма мен, сорулмаса. И былай адамла эт ашамай джашасала, къалай иги болур эди. Не? Нек ашаргъа керекди адамла джаны болгъан затны союп, ну нек? Джетмеймиди будай, алма, кертме, къайдам, маймунлача. О, ма алача джашаргъа нек болмайды? Ну нек бир-бирибизни, Аллах нек этгенди алай? Аллах алай буюргъанды, Аллах алай. Малладан. Сени да Аллах джаратханды, хайуанны да Аллах джаратханды. Малны да Аллах джаратханды. Джаныуарны да Аллах джаратханды. Ну, ол тюз тюлдю да, Аллах, ну, нек эркинлик бергенди адамлагъа, барып, бир-бирлерин да ашайла, адам этин ашагъанла да барла. Малланы къургъаны бошду. Заманында болгъанды. Джашауда да барла, сен бир ма алай ташатын чакъырып, юйлерине союп, холодильникде ашагъанланы интернетде къарайма. Аллай адамла барла бусагъатда да. Ну, барысы да тюл, къайдам, бир бютеу джерни, нация да тюл, бютеу джерни юсюнде 1000 адам болур аллай. Анда бири, анда экиси, анда ючюсю, аллай. Адам ашагъанла барла. Адам эт ашагъанла. Аланы ёлтюрюп-ёлтюрюп къояргъа керекди. Да алайды. Майна бир бай юй бийчеси бла айырылады да, бир да байла. Ол да бир да бай болгъанды. Андан юйюне чакъыргъанды къайын атасы. Баргъанды ол тиширыучукъ. Барса, ёлтюргенле, сойгъанла, холодильникге салгъанла. Ол тиширыуну. Хо, ашап бошагъанла. Керти хапар, ма, кёп болмай тыш къралда. Излей келип, бир да бай болгъанды, ачха бергенле да тапханла. Къайын юйюне баргъанында анда холодильникде тапханла аны. Кёре? Ачыу, вот, ол не зат? Къайры баргъан затды ол? Ол джаныуарды. Ол адам тюлдю, ол джаныуарды. Джашаргъа да къоркъгъан этесе, ма былай чотда. Энди эслеринде кёрмеймисе, ёлюкню кюйдюрюп, хауагъа учуруп ийле. Ну, ол тюз болурму, кюйдюрюп учургъан? Не ючюн? Джерде джери джетмейди. Джери джетмейди. Сора алайла кёргенме, ма алай, энди школну къатында да айтабыз. Ёлюклени алай къоюп къоялла, элтип, къайда эсе, къайсы къралда эсе, джер иш джокъду, ма алай салып къоялла да, къуш, къаргъа иш къабады. Бизде да болгъанды ол. Атасы. О, мен харип. Бизде атасы къарт болуп, къыйыны, кесини немесине джетмесе, кётюрюп барып бир къаядан атып тургъанла. О, мен харип. Сора бир джаш атасын кётюрюп барып. Керти хапармыды, таурухмуду? Буруннгу хапар, буруннгу хапар. Сора, ну, атасын атханла. Сора джолда бир терек болгъанды. Ол терекде арып джетип, алайда солугъан этгенле, баратханы. Ол атар джери бла чыкъгъан джеринде. Сора бир джаш атасын алып барып, алай терекге алай салып, олтуруп, солуп тургъанда, шаргъан этгенде, атасы кётюрген этген. Атасы? Атасы. Ёлюп тургъан. А, сауду. Сауду. Сауду, къарт болгъанды. Энди бара турады. Элте турады ары. Сора атаргъа къартны. Нек шардынг, атам, нек кюлдюнг дегенди. Мен да атама Алып келип, былайда солгъан эм, атам алып келген сагъатда. Ол эсиме тюшюп кюлдюм, дейди. Джарлы. Сора джаш унамагъанды аны. Алып келгенди да, кюбюр этип, кюбюрде орун этип, ашатып турур ючюн алай этген. Юйде айтмаз ючюн атхан. Атдым дегенди да къойгъанды. Сора эл, ма былай бир къургъакъ болгъанды да, элге суу къытлыкъ келгенди. Сора ол сагъатда атасы кюбюрден соргъанды. Джашым, нек къайгъылы болгъанды эл, дейди. Да атам, суу джокъду, суу тапмай болгъанды. Суудан къырылыргъа тебрегенди. Энтда дегенди, тууарны къарт-къартын айырыгъыз да, сюрюгюз да, аллыгъызгъа сюрюгюз деген. Ол барып къалайда тохтаса, алайда суу боллукъду. Ансыз къутулаллыкъ тюлсюз деген. Сора джаш организовать этгенди да, алайда тууарланы айыргъанла, къарт-къартын сюргенле. Сюрюп бара тургъанла, былай бир чунгуруракъ джерде тууарла тохтагъан болгъан. Сора алайын къазсала, суу. Алайдан суу чыкъгъан, суу неме этген да, сора эл къозгъалгъанды. Бу къайдан чыкъды бу зат? Муну ким айтды? Сора ол джаш чыкъгъанды да, мен айтханма, ёлтюрлюк тюл эсегиз, ёлтюрмей къоярыкъ эсегиз, айтайым, къайдан чыкъгъанын, дейди. Да къайры ёлтюребиз энди, сени неменг бла неме болду дегенле, джарашдыргъан да, сора атасына айтханды. Алайда атасын да кюбюрден да чыгъаргъанды, ма андан сора къабыл этген. Атасын къаядан атхан. Ансы къаядан атхан. Кёресе, къалай дикий заманларыбыз болгъан. И былай къарасакъ, ма бусагъатда да, ма таулада, бу тар ёзенде джашайбыз, сёзден айтама. Бир-бир элледе адамны асырар джер да джокъ болуп барады. Аздан аз болуп барады. А не этерге керекли? Вот не этерге керек? Зат этерге, Аллах буюруп турады адамлагъа. Аллах айтса, бир тап зат чыгъар. Кёп джашасынла, аурумасынла, замансыз дунияларын ауушдурмасынла. Сен Америкада бара тураса, машинада бара тураса. Мен да Россияда бара турама, машинада. Экибиз бир-бирибизни сёлешген да этип, кёрген да этип барабыз. Кимни акъылына келеди? Тюз айтаса. Меннге бир 5-6 джыл болгъан сагъатда, мен ол сагъатда она былай адамлагъа тынгыларгъа сюйген эдим. Къартла айта эди, аллай дуния келликди, дей эди. Дуниягъа дуния кюзгюле келликди, дей эди. Ол телевизор. Дуния кюзгюле. Кёрмей, джерни тюбюндегин да, кёкню джети къатын да айтырыкъды. Ол кюзгю дегенди, ма. Кюзгю, ма, интернет, телевизор. Келип къалды ол. Сора адамны арты, арты, от ахыр заманда болур, деди. Арты только ма таулада къаллыкъды адамны урлугъу. Ма алай айтханларын эшитип тургъанма. Къартла айта эдиле, не? Къартла айта эдиле, ма алай. Да ма кёресе, отдан къазауат бара турады. От алып джерлени, эллени, шахарланы, Турцияда, Америкада чегетле кюйюп, юйле кюйюп, элле, шахарла кюйюп баралла. Самолётха салды, кнопканы басды, кетди да, ол айтхан джерине бомбить этди. Тез къайтды деген. Къара, кнопка бла былайда тургъанлай. Ол къалайгъа барды? Да адамла кеслери кеслерине къабыр къаза болдула деп турама. Дуниягъа. Кеси кесине аджал. Инсан дуниягъа. Да сау бол, Тамбий. Бусагъат энтда ушакъ этейик. Иччи чайчыгъынгдан бирче кесек. Солуйукъ да, энтда этербиз ушакъ. Бусагъатда. Байдымат, былай джерде олтургъан джерибизде бизни терсиннген этелле. Биз бир затдан терс тюйюлбюз. Хар юйден юч-тёрт адам чыкъгъанды къазауатны заманында къазауатха барыргъа. Эр кишиле. Сёз ючюн, ма мени атамы къарнашы, эм уллу къарнашындан джети адам чыкъгъанды. Джети адам, ючюсю кесини джашлары, тёртюсю туудукълары. Къара, къаллай бир адамыбыз кетгенди къазауатда. Энди сора тартып алып бизни Грузияны тамадалары, кимлери бар эсе да, билелле къалгъанла. Бандитле деп, кёчюргендиле бизни. Мен андан бери къайтхан заманда анда къаллай бир къыйынлыкъ салдыкъ, тапдыкъ биз. 27 минг къарачай балала ёлдюле, сабийле. Дизентерияны ийдиле да, алгъа тёрт аурууну ийгендиле. Дизентерияны ийдиле, малярияны ийдиле, цинганы ийдиле и тифни ийдиле. Тиф бла дизентериядан кёп адам къырылды. Ала да къырылдыла, аллай бир адам аскерде, Германия, неме, Германия бла къазауат этгенде, аскерде герой воевать этген адамланы стройдан чыгъарып, бандит деп ийгендиле. Колымагъа ийгендиле. Ма бизни Ташкёпюрде бири Джанкулов Азрет деп. Къара, къаллай джерсизлик этгендиле. Къаллай бир бизни миллетибиз табылмагъан, бир сынамагъан къыйынлыкъ къалмагъан джер башында. Энтта да джигит миллетбиз, халал миллетбиз, бир-бирибизни тутхан миллетбиз. Сора бир-бирде бир-бирибизни тутханбыз десек, несин тутханды, ол аны ёлтюрдю, мен ёлтюрдю. Хар элде да барды, хар нацияда да барды ол. Биз бир-бирибизни тутхан. Болуш джаш, эмчек улан, къан къарнаш, ала бары бир-биринден айырылмаз чыкъгъан адетледиле бизни. Башхалада ол адетле джокъдула. Ала бары да, ма, сёз ючюн, мен Кучетерлени болуш джашларыма. Мен кесиме къалай неме этерге эдим, алагъа алай болушуп турама. Бир-биринден айырылмаз ючюн. Эм немеси, ма биз андан кёчюп келдик да, биз кёчюп келип, Черкесни, Тегейни юсюне неме этгенча, башха миллет бизни юсюбюзге келип алай этсе, джашлагъа алай айтырыкъ къартла: «Эй, джашла, бу зарауатлыкъ джетип келген миллетге болушургъа керекди», — дерик эдик. Кёчюп келгенликде биз алай айтыр орнуна эки кере къазауат ачдыла. Биринчи вагон келгенде бир ачдыла, экинчи вагон келгенде эки ачдыла. Къалай ачханла, бир айт, кимле ачханла? Тегей, черкес, орус. А не... Ма мында джашагъан адамла. А не этелле ала, алай этип, ангыламадым. Не... Тюйюш ачдыла да. Тюйюш. Эки кере да биз къорадыкъ. Эм арты сора орамда айланып, ма бу шахарны ичинде айланып, биз айланнганланы тюйюп тебирегенликде, Бездений деп бир военком бар эди. Эбзе. Ол Ташкёпюрге барып, Ташкёпюрден беш-алты адамны джыйып, Эбзе, аскер Батталовични, начальник Салпагаровланы, затланы джыйып, Ташкёпюрде клуб бар эди, алайгъа джыйып, 5 кюнню беригиз, бу орамда айланып тюйгенни къоюгъуз, деди. Кетерге унамай эдиле. Сатып алып, сёз ючюн, ийнекни багъасы 10 тюмен эди ол сагъатда. Юйлерине 35 тысяч, 36 тысяч, 50 тысяч оформить этип кеслери. Чыгъаргъа унамай тура эдиле, мен а чыгъа тура эдим. Ол адам ол 5 кюнню ичинде сёзюне тели болду да, Ташкёпюрде бир джангыз адам юйюне ачха берип кирмегенди. Кетдиле, хар ким юйюне кирди. Джаш адамланы кючю бла. Сора къара, къалай этгенди, ма андан да. Мен 16 кюнню артха келгенем юйдегимден. Юйдегили болмагъан эм мен, семья. Анамы джети сабийи бар эди, ючюсю анда ёлген эдиле. Тёртюсю бла келген эдик бери. Къойчукъларым сатылмай къалып, артха къалып, артда келген эм. Келеме да, арбазыбызда, ма кёпюрню къулагъында эдик. Арбазыбызда не хуна джокъ, не къарт атамы юйю джокъ, не Махаметалини юйю джокъ, не эки эгиз джашы бар эди, аланы юйлери джокъ. Алгъасадым, джыладым. Къайры баргъанымы билмей къалдым. Сора бир заманда сол джанымдан, артымдан бир таууш: «Чё здесь ходишь, лук топтаешь?» — деди. Анга къарамадым да, аякъларымы тюбюне къарагъанда, сохан тахтагъа кирип тура эдим. Алгъасамасам, мен ол сохан тахтагъа кирип тура эдим. Былай ачыуланнган зат этмедим. Акъырын къарадым да: «Дорогой, — дедим, — лук можно пересадить. Где здесь дома?» — дедим. Биринчи Махаметалини юйю, аны юсюнде эгизле эдиле, Хасан бла Хусейин юйлери. Ючюсю да бир арбазгъа къарай эдиле. Атангы къарнашлары? Или джашларымы, къалай? Атам Хасан бла Хусей эгизле эди. Аланы къарнашлары. Ол, неме, къарт атам эди, Шамай. Шамай къарт атамды. Аланы джашлары, Шамайны джашларыны юйлери. Шамайны юйю да, эки эгизини юйю да кюл тёбеле болуб тура эди. Аллах, Аллах, Аллах. Сора, «Где?» дедим ол джашха. Алай айтханымда, «Здесь бандиты жили, их расстреляли, а дома сожгли», деди. Къайсы къарачайлысы тарыгъысанг да. Чыдамадым, мен адам бла тутушмагъанма ёмюрюмде, адам да джыкъмагъанма. Къалай алгъанымы, тюз белинден алыб урама да джерге, бойнундан бууама. Сора задушишь дейди да, джаш адам, ол аскерден джангы келиб тургъан джаш. Бойнунда бармакъ ызларым кёгериб тура эди. Сора милициягъа звонить этди да, Гурьев деб бир мотоциклист бар, участковый милиционер. Шып деб ол джетед. Эки къолума богъуу салад, мотоциклетде ол тутад, районнга алад да барад. Районда Шалигова деб начальник милиции бар эди. Анга арыйды да, кеси тышында къалды. Шалигава? Шалигава деб. Ол не зат тукъумду? Начальник милиции, грузин. О, энтда грузинле толусу бла кетмей тургъан. Кетмей тургъанла энтда, не? Толусу бла, ай. Сора, «Чё, дорогой, скандалишь?» деди былай акъырын, акъыллы адам, ариу да адам кеси да. «На моём месте что б вы сделали?» дедим сора. Сора алай айтханымда, столну тюбюнден бир листокну алды да, ма былай салды. Листокну мен сразу таныдым. Анда бизге къол салдыргъан эдиле. По приезду за помещение не шуметь. «Я этот лист давно знаю, — дедим, — я его читать не буду», дедим сора. Сора алай айтханымда, «Ну, я тебе посадил, если будешь скандалить, я тебе посажу», деди. Сора мен бир билмедим, экиледим. «Если вы меня хотите посадить, сейчас посадите. Вот сейчас я приеду, сейчас буду скандалить. Я за себя не отвечаю», дедим. «Буду», дедим. «Ну, я тебе предупредил», деди сора. Джанынга тиймесин, ары-бери дегенча болду да, артда таки наказать этсем. Сора милицияны чакъырды да, «Отвези, высади там, где посадил», деди. Ол Гурьевге. Бу кёпюрден ётелле, ма бусагъатда кёпюр, алайда эди мени юйюм. Ётгенлей къарасам, атамы киеую да, Махамет-Али, аны аскерден келген джашы бар эди, Халли деб, джаралы болуб келиб тура эди. Ол да, в общем, узун сёзню къысхасы, алты адам сакълаб тура эдиле мени, аллыма къараб. Сора ол грузинли да, «Нестор», дедим да къычырдым, Нестор эди аты аны. «Я слушаю», деди да, былай бир джыкъыйгъа чыкъды. «Кубань видишь?» дедим. «Вижу». «Я здесь буду жить, твоя жизнь в Кубани будет», дедим. «Убирайся быстрее», дедим. Сора да, «Слышишь, что он говорит, слышишь, что он говорит?» деди ол Нестор милициягъа. Милиция ма былай къарады да, джукъ да айтмай кетиб къалды. Мен къалдым алайда. Узун сёзню къысхасы, ма алай бла Гаккычы деб бир тенгим бар эди, Али-Солтан эди аты. Экибиз, аны къойлары тутду да, аны да ургъан этген эдик. Узун сёзню къысхасы, дауур бла къыссагъанбыз биз аланы. Сора энди туралла, бизни терс этелле. Джашаб турдукъ. Былтыр мен фермада тургъанлай, бир звонок болду. Звонок алыб тутсам, алыб тынгыласам, неме, Аскербий Койчиев. Районда ишлейди да. Ол. «Тынгылайма, Аскербий», дедим. «Кимсе?» дедим да, «Аскербийме», деди. «Тынгылайма», дедим. «Украинадан делегация келеди. Принимать этермисе?» деди. Да, меннге келесе, сеннге келелле, сени там, сеннге келелле. Келген къонакъны алмагъан къарачайлы чыкъмагъанды ёмюрде, менми чыгъарыкъма, дедим сора. Сора аны бла неме этдик да, мен юйде эм, ол сагъатда юйде эм. Сора мен неме этдим, мен фермагъа кетдим, сени сакълап туралмайма, дедим да. Да келселе, барырма, деди. Алырма да. Тёртеулен келдиле, Аскербий бла бирге. Ма Койчиев Аскербий, ма башы сау. Ректорду. Сора Келдиле да, бири, ол тёртюсюню бири тиширыуладыла, бири эркишиди. Былай ол къагъытны алды да, ма былай окъуду да: «Шагаров Тамбий Хусеевич, 28-го года рождения». Барын да окъуду мени паспортуму. Паспортуму окъуду. «Былайда тургъанмы эдинг ол джыллада?» — деди. «Тургъан эм», — дедим. «Тургъан эм». «Аны, чууутланы къалайлада ёлтюргенле былайда?» — деди сора кёпюр къулагъында. «Этого не было, — дедим. — Это бабский разговор, уличный разговор. Не то, что расстрелять евреев. Всю ночь, когда они начали отступать, всю ночь наши женщины им помогли на дорогу, жареную муку, комок делали, ашыргъанла, дедим, къууут джумакъла этиб ашыргъан. Алай ашыргъанла. Никакого расстрела не было», — дедим. «Прошу больше этот вопрос не задавать», — дедим. Сора къойдула. Къоюб алай тургъанлай, биягъы звонок болду. Биягъы Аскербийге. Ол тёртюсю да олтуралла, Аскербий олтурады, мен да олтурама. Дагъыда звонок болду да, алды да, Белоруссиядан энтда бир делегация келеди. Къалай этесе, дейди да. Да келмей къой, келе эселе, кетсенг аны дерикме, дейме. Келдиле ала да, тёрт адам. Сора ала да, ма ол биринчи айтдыла. Сора мен айтдым: «Вы с Украины? Да. Вы с Белоруссии? Да. Вот послушайте, пожалуйста, — дедим. — По-дружески, по-человечески будем разговаривать, — дедим. — Не карачаевцы расстреляли, которые в квартире жили, евреи, друг друга зарезали. Вместе учились два парня. Один своего друга мать разрезал, в туалет заливал». Эм да ол туалетни хапарын айтдым. Керти хапармы болгъанды ол, къалай? Керти, мен кёргеними айта турама. Къайда болгъанды ол, мен хайран? Ташкёпюрде. Сора джашы окъуб, Кийиклени, немеде, Къанамат деб бар, ма алай орамлары ёрге кириб. Аны юйюнде къарт къатын, чуут къарт къатын. Квартирде тургъанды. Джашы городда окъугъан эди, анга къараб тура эди. Городда курсла бар эдиле. Швейный курсла, къайдам, аллай-быллай курсла бар эдиле. Алайда окъугъан эди. Окъугъанды, сора? Окъуб тургъанды. Сора Хани Кийиков, Къанаматны къатыны Хани, къарт къатын. Былай босагъа ачыб тургъанлай, ол къатынны джашы келгенди. Джашы келген да, джаш джокъ. Ким джаш джокъду? Джашы келди эсе, анасы джокъмуду де? Или ким? Ангыламадым. Джашы келеди да, Кимни? Анасы джокъду. Квартирадан турады да, квартирде турады, джашын окъутуб турады, къарт къатын. Сора бир кюн джокъ болады да къалады къарт къатын. Ангыламагъан джеринг джангыдан сора болай, бош хапар тюлдю. Айт, айт. Сора джаш Ханийге сорады. Къанаматны къатыны Ханийди. Ханийге сорады. Юйню иеси не, Хани? Юйню иеси къарт къатыннга. «Мама, где Хани?» дегенди. Да ананг джокъ болгъанлы 3 кюн болады, джокъду, дейди. Сора менден башха киши келгенми эди былайгъа, дейди. Келген эди бир джаш, ол да бир кюнню турду да, джокъ болду ол да, дейди. Сен аны кёрсенг, танырыкъмыса, деди, дегенди. Танырыкъма, дегенди Хани. Да? Хани айтады, келген эди деген. Танырыкъмыса аны кёрсенг, деди джаш. Ким келген эди, дейди? Бир джаш? Хани айтады, бир джаш келген эди, сени возрастынгда, деген. Аны кёрсенг, танырыкъмыса, дегенди. Танырыкъма, дегенди. Кетгенди да, экинчи кюн ол джашны алгъан да келди, бирге, не, первый классдан бирге окъугъан джашны. Ол джашчыкъ бла ол анасы тууралыгъы бла. Ол первый классдан бирге окъугъандыла. Бу къарт къатынны ашхасы болгъанын билгенди да, къарт къатынны ёлтюргенди. О, анасыны? Хо. Ол тенгини анасы. А, тенгини. Тенгини анасы. Сора ол жаш кетгенди, ызына кетгенди да, ол жашны да келтиргенди, алты адам да келтиргенди. Алгъа милицияны алып келгенди да, милиция бла. Тёртюгёзенде алып, посадить этгенле жашны, ол ёлтюрген жашны. Сора экинчи ол къатынны жашы, кеси, алты адамны алып келип, март айы эди. 8-и бла 9-уну ортасында мартны. Ол бачханы ариу тюп-тюз этдиреди. Столча этдиреди ол бачханы. Ма алайда да ёлген келеди. Турады ол юй бусагъатда. Сора машок бла аякъ жолдан алып, алайда къотарып, къагъыты бар къолунда, жазды. Хар сюегин жазып барады. Хар сюегин, тырнагъын, сюегин. Тапхан этгенди алайда не? Да машокдан чыгъарады. Машокну чыгъарды не? Аякъ жолну къотарса туралла. Бир машокгъа тюйюл, 90 машок чыгъаргъанла аякъ жолдан. Аллах, Аллах, Аллах. Сора ол къарагъанны ары бир жанына атып, мындан жангы алгъанын жазып, сюеклерин, сол къолуну ма бу бармакъчыгъыны бу жикчигине къалгъанын тапды барын да. Жазып бара эди хаман. Жазды да, сора жашны да алды, алай кетдиле. Айтдым аны сора. Вот такое было, дедим да, ала бары да бек уллу удивляться этип кетген эди. Сора артда кёпюр чачылгъан сагъатда келип, былайда къалай дейди сора. Сора къычырадым мен аны. Сени ма бусагъатда башынга уруп, тёнгеретип къояргъа керек, сыйсыз не этсенг да. Быланы солгъандан бошамай къалды деп, тас болуп кетген эди. Тоба, тоба. Ма вот, ма аны кёремисе, аны да бизни бойнубузгъа салып, Грузияны бизге этген дейбиз. Къарачы, чудно. Твою мать. А сен ама аны кесинг кёргенсе, не? Мен кесим къарагъан затымды. Тоба, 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 тоба. Къарагъан затым. Аллах, Аллах. Энди ангыладым, жаш кеси ёлтюргенди деп турсам, жашны, ол еврей къатынны, тенги. Еврей къатынны жашыны тенги ёлтюргенди, ол ачхасы ючюн. Ачхасы ючюн. Аллах, Аллах. Ачхасы болгъанын билип. Ол тенги да еврейми болгъанды? Еврейле элле бар да, квартирде тура элле. Городха жууукъ бола эди, ол сора, сора, хо, и сора ма ол, я Аллах, ма ол артыкълыкъны да Къарачайгъа салып тургъанла, не? О? Тамам да, меннге келдиле. Майна бали, али, немени башы сауду аскербийни. Украинадан да, Белоруссиядан да. Белоруссиядан келгенлерине ма алай айтып къойдум мен. Къалай тап айтдынг деп, аман разы болгъан эди аскербий. Прошу больше этот вопрос не задавать, дедим. Я вам объяснил, больше не буду объяснять, дедим. Жер-жерде хар ким юйлерин сатып алгъан элле болгъандыла. Чаматынага кичи мени тенгим бар эди, Али Солтан Гаталадан. Экибизни, неме, бизде Ташкёпюрде юйюне, сёз ючюн, мен кесим капек да тёлемегенме. Киши капек тёлемеген. Къыстагъанмы этгенсиз, бармы элле адамла ичинде? Айтдым да, военком, 5 кюн беригиз, военком 5 кюн ичинде битеу барын выселить этип къойду. Сора ол военкомгъа къара, немеден чет элли алдыкъ биз. Сельхоз школаны бошап келеме да мен. Куржиев Тауби Хамзатович деп бар эди. Ол чакъырады районнга мени. Мен сельхоз школаны бошап келеме, годичник. Красный книгагъа бошагъанма. Книга. Красный дипломгъа. Сора бисмилла берелле бизге. 1200 семья Джёгетейден. 12 пасека. 12 пасекагъа 24 адам керек болады. Хар пасекагъа эки адам. Аланы да организация, Марадан да табама, Пчеловодла, Ташкёпюрден заны. Аланы да неме этебиз да алабыз. Сора кесими къарнашым Элмуратха бир пасека береме. Помощник тапмайма анга. Да къой, Элмурат, кюреше тур, мен кесим болуша турурма деп турама. Сора арба къол аягъына салдыкъ ол пасеканы. Арба къол аягъында турады, бир кюн келеме, чет эллеге аш берирге этелеме. Шекер береди да совхоз, чет элле ашсыз болгъан. Келеме, келсем, Элмурат айтады, Томми, дейди да, былай акъырын сёлешген адам эди, къарнашым. Не болгъанды, дейме да. Алайда юч ёлюк барды, дейди. Къалайды? Бир тынч адам эди ол къарнашым. Мени гитчем эди. Къалайда дейме да, ма алайда дейди. Артда Ойдугъан этиле, алайда да доруула бар эле. Арба къолагъына джетгинчи. Алайда къаяны кесиб, джолну кенгейтгенле алайда. Ма алайда дейди. Къургъанны къозгъайса да алай айланаса, Элмурат, къайдан кёрдюнг анда дейме да. Барыб къарасакъ, экиси уллу адамла, бири гитче. Шилелери солдат шиле. Ол гитче, экиси ючюню. Ючюсюн да алыб келебиз. Къабырла къазабыз ючюсюне да. Совет Союзну солдатларымы элле? Да, Совет Союз, биз ансы кимбиз ол сагъатда? Да немсала, къайдам, ким къалгъан эди, ким биледи? Огъай. Сора? Россияны заманы. Биз андан келген заман. Сора келеди ол. Быланы ким этген дейди. Биз этгенбиз дейме мен. Элмурат тынч адам эди, сёлешмейди, алай тынгылаб турады. Биз этгенбиз дедим. Немедленно уберите, деди. Нет, не будем убирать, дедим сора. Не затны уберите дей элле? Ол къабырланы къазыб, къабырла этиб, кешенеле этиб турабыз да, кёребиз, джабыгъыз ызынамы дей элле? Хы. Ызына къоратыгъыз, къайры сюйсегиз да былайдан дей эди. Тоба, тоба, тоба. Унамадым мен. Аны тамада ким, къайсы тамада айта эди алай? Военком. Военком, хы. Везделий деб. Къалай? Бизге Везделий. Везделий? Хо. Ёзденлерли ала. Военком эди. Артда мени бла уугъа джюрюб тургъан эди ол. Былай другда болгъан эди. Сора не этдигиз да? Сора унамадым мен. Нет, не будем убирать, дедим. Посажу да, посади, прими, посади. За что посадишь? За что? За то, что мы его похоронили? Тоба, тоба, тоба. Андан ары созмады да, кетди да, алты адам алыб келди да, къаздырыб алыб кетди. Не этди, не, билмейме ма бюгюн да. Тоба, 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 тоба. Алыб кетди да, джокъ этди ма аны. Астагфируллах. Международный, международный бузукъ эте тураса сен деб, меннге да ма алай эди. А нек болады ол бузукъ? Да, къарачайлы унарыкъ тюйюл эди да, солдатланы келтириб, келиб ёлтюрюб тургъанларын. Хапар болду да ол. Тунчукъдуруб къойдула. Шомаев Джандыуну къарнашы Хасан келиб, бычагъы бал къаяны тюбюнде табылыб, ол къайгъы этиб тебрегенде, военком чакъырыб, тынч этиб къойду. Аллах, Аллах. Да, Тамбий, бек ачы хапар айтдынг. Ух, бир алгъыш айт къарачай джашлагъа, миллетибизге. Энтда бир кёлюнгде, ма бусагъатда джашаугъа кёлюнгде не бар эсе, бир айт да. Не эсе да, суу бусагъатлай, хо, джаным. Ма бу къазауат фашистди, къазауат фашист. Немисди. Мени атамы эм гитче сабийи 7 ай болуб тура эди, бешикде эди. Энди ол адамгъа барыб бир джыр джырламай тур. Бешикни ма былай аллына салыб, тангнга чыгъыб къалгъан эди джылаб. Анда сёзлери эсиме тюшелле. Бир джырда 7 ай болгъан сабий эди. Алай айта эди. Ары-бери болуб, шейитле бла къазауатда къалсам, анагъыз Тамбийни къолундан тутуб этер оноуун, дей эди. Советский Союз, СССР узаймайын Берлинни тоноуун этер, дей эди. Аллай сёзлери къалыб турады эсиме. Былай ол Качиев деб бир джырчы барды. Руслан деб. Манга тюбеб, анга бир джыр этдирирге, бир мал да бериб, анга бир джыр этдирирге муратымдады. Джеталсам ол муратына. Джетерсе. Тангнга чыгъыб къалгъан эди къарыб атам. Я сын добровольца, погибшего на фронте. Мен ветеран войны, ветеран труда. Меннге тийдиле да, эшитген болмазса сен ол хапарны. Огъай. Первый секретарь ёлдю, ол да, директор да, ол да ёлдюле, меннге тийгенлери эди. Мен къатымда хоншум Ходжаларыла. Ауузун оздурады да, джаягъыма, джаягъыма тартады да. Мен бир къарамай бир бычакъны тыгъыб къояма анга. Аллах, Аллах. Андан тутулама да, Саратовда бир джыл туруб келеме. Алайда 100 къочхарны бичиб, 80 къочхарны бичиб, атым уллу чыгъыб кетди алайда. Ишлеб. Андан келеме да, неме болама. Дояр болама. Фермада. Фермада дояр болуб тургъанлайыма, Темиров келеди. Проверить эте. Мен а проверить этсе, ишлеген ишими къоюб, анга бармайма. Ишими нек бёлеме, мен ишлей турама. Ол келсин меннге, ма ол мнением бла. Сора мен бармайма. Темиров сора: «Къайдады ферма?» — дейди. Да ма алайда, дейди, аны арлакъда бузоугъа къарай тура эдим. Сора да бери чакъырыгъыз, дейди, чакъыралла. Ачыу болуб келеди. Алайгъа атламай, мени ары чакъырады. Сора барсам, ма былай кольцообразно, Темиров областда, облисполкомда, Черкесияда. Ма былай кольцообразно, ючюнчю адам Темиров. Мен былайгъа джетерге. Если бы Сталин, алай айтады, машину покупаете, костюм покупаете, а работать не хотите. Если бы Сталин жив был бы, вас бы второй раз выслал, деди. Сора ма былай келдим да тюз аллына. Ары-бери бурмадым. Умар, дедим. Умар Эреджепович эди. Умар, дедим. Меннге къаралла, ол тёгерегинде ма былай этелле. Къоркъалла. Къоркъалла да, сюе туралла тюплерине. Сталин один раз нас выслал, теперь очередь других, дедим. Бу джумдурукъну кёргюзтюб, бир Тохта дейле сеннге. Джабыгъыз аузугъузну, деб къычырдым сора. Сора алайдан чыгъыб, Красный уголокго барабыз. Бара тургъанлагъа мен эм артда барама. Артха къалды да ма ол Темиров. Артха къалды да ма былай. Товарищ Чагаров, я не так выразился, вы не так поняли, деди. Сора мен айтдым, не надо, Умар, дедим. Умар Эреджепович, дедим, не надо, Умар. Мен сеннге сабийчик тюйюлме алдаргъа, дейме. Аны бла Красный уголокго бардыкъ да, алайда последний речине меннге защита салыб кетди. Каменномостские Чагаровы — это наши родственники, дейди. Они очень трудолюбивый народ. Ему не надо мешать, деб къойду. Машалла. Андан мени завферма этдиле. Завфермада да 2 джыл ишлегенлейиме, алайда да алгъа чыгъыб къалдым. Алты ферманы ичинде биринчи болуб къалдым. Сора отчётно-выборный собрание болду. Отчётно-выборный собранияда бир дояркама 1000 рублей в конверте бердиле. Экинчи дояркама да 1000 рублей в конверте бердиле. Меннге красный переходящий знамяны бердиле. И геройгъа джаздыла. Герой социалистического труда. Алгъанмыса ол немени? Огъай. Нек? Тохтай турлукъма. Сора анам да уа, директор мени чакъыргъанды да. Чакъыргъанды да мени. Сеннге, деди, 100 ийнекге 120 бузоу бергенме. Сеннге, дейди, 36 бузоу чыгъады премиягъа. Аланы кёргюзтме да къой, биз сатыб сеннге къачда 36 ийнек этерикбиз, ачхасын ючге тёлерикбиз, деди. Ма былай этеме сора. Чё ты пальчиком машешься, дейди сора. Слушай, Ибрагим, Ибрагим эди аты, черкесли эди да. Сначала ты свой речь прибери, а потом мне прикажешь. Берлик тюлме бирин да, дейме сора. Да сен аны къатынлагъа бергенде, деди. Сен не къатынынг, не къызынг нек иймейсе? Унамадым. Хар дояркама юч бузоудан премия бердим. Осеменаторума в процентном отношении алты бузоу бердим. Кесиме как завферма процент бла чыгъа эди ала. Тёрт бузоу, къызыма юч бузоу, юй бийчеме юч бузоу. Алып юлешдик ма ол 36 бузоуну. Ма андан илиндиле да, директор да, экиси да ёлюп къалдыла. Да. Мен андан немеге чыкъдым. Сора мен джаздым. Я сын добровольца, погибшего на фронте. Ишлегеним ма былай, ма былай, ма былай деп. Мени сора неме этдиле. Бу атып къойгъанла эле, орнуна восстановить этдиле. Сау бол, Тамбий. Кел энди, муну бла тамамлайыкъ. Энтда этербиз ушакъ, хому, къарнашым? Былайда ишлеген адам джабама дейди, джабама дейди, аны бла. Хо, хо. Тюбербиз да энтда. Сау бол, джаным, кёзюм.